püha Bruno elas aastatel 1030 kuni 1101. Püha Bruno sündis Kölnis, õppis Pariisis teoloogiat ja pühitseti preestriks, kuid soovides elada üksiklasena, lahkus maailmast ja rajas kartuuslaste ordu. Paavst Urbanus teise palvel aitas ta likvideerida kiriku elul kitsaskohti. Püha Bruno suri 1101. aastal Della Torres, Kalaabrias. Tema attribuutideks on oks, karikas, pealuu, täht, rist lehtede ja lilledega.